Nada suara itu bisa dilatih macam-macam caranya, Bu. Ibu misalnya kalau beli pulsa, nggak pakai mobile banking, beli di counter. Kalau beli di counter caranya begini, sambil ngelatih nada suara. Mbak beli pulsa, oke. Berapa nomor teleponnya? Ibu bilang begini, 0852 506 351 49. Berapa? 0852. Kan latihan intonasi. Bayangin ibu lagi dongengin anak, ibu bilang begini, pada suatu hari ada seekor buaya sedang berjalan-jalan, nggak bisa. Nggak enak. Pada suatu hari ada seekor buaya sedang berjalan-jalan. Pop, pop naik. Dame un grrr, un grrr, un grrr, un grrr.